Kemarin sini ada lempar, ada dapat kakap putih ya, lumayan nih spot. Wih, besar sekali. Kabus. Wah, mantap. Kali lempar. Wih. Mantap, bro. Wah, rezeki hari ini nih. Kali lempar aja. Wih. Sama belanak. Mantap, bro. Babon. Kabus babon. Sama belanak. Wah, rezekinya sekali lempar aja. Mantap. Ini kalau biasanya kalau mau diasar dibelah dulu, dibikin kayak ikan asin ya, baru ditaruh di asaran, dikasih garam, baru wah pokoknya mantap. Pasti banyak belanak di sini. Air itu turun. Wah betul, ada belanak. Wih, dua. Wah mantap, belanak rawa. Enak nih, lumayan. Rezeki hari ini, mantap bro. Wah, 2 ekor sudah. Mantap. Wih, kakap. Mantap. Mantap bro. Rezeki hari ini bro. Mantap. Memang di sini ada betok juga. Wih, ada mujair. Mantap. Mantap bro. Mantap. Oke.
anak. Tuh lepas. Wih, anak besar. Mantap bro. Wih, ada mujair juga. Wah, panen nih. Rezeki hari ini mantap. Wih, dia lagi. Wih, anak lagi. Ini ada di atas. Mantap. Kayu sudah. Wih, anak apa? Lepas. Oh, ada belanak. Belanak sama ikan bulan. Mantap. Oke. Iya. Wow. Wow. Wow, banyak ikan bulan sih. Mantap bro. Nah, ini hasil hari ini. Mantap. Wih, babon. Wih, lumayan ya, ada ikan putih saja. Ya lumayan untuk lauk sore, lauk malam. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Jalamannya mantap. Oke.